Iawn te, felly dyma dyn angen gwneud y gweithgaredd 1. Be dyn ni eisiau gwneud ydy gwneud yr ffracsiwn yma yn un llawer iawn fwy syml. Mae 22 dros 46 yn rhifau llawer iawn rhy fawr i fod yn ffracsiwn. Felly dyn ni eisiau gwneud nhw'n rhifau llai. Mwyn gwneud hyn, be dyn ni angen ydy rhif sydd yn cael ei lluosi i gwneud hwn, sydd yr un peth a rhif sy'n gallu cael ei lluosi mwyn gwneud hwn. Felly pa rhif mae'r ddau rhif yma'n troi fyny yn y tabl. Felly, mwyn gwneud hwn, be ydych chi eisiau gwneud ydy darganfod be di'r ffactorau dyn ni'n galw nhw. Felly pa rhif sydd yn ffitio mewn i hwn ac yn ffitio mewn i hwn. A fysa y rhif yn cael ei galw yn ffactor cyffredin. Cyffredin mae'n mynd mewn i'r ddau. Iawn. Lle mwyn gweithio fe allan, be dyn ni eisiau gwneud ydy gweld ydyn ni'n gallu rhannu'r rhif yma gyda rhif arall. Mwyn gwneud rhif llawn. Da ni'n gyd yn gwybod mae 22 yn tabl 1. Mae pob rhif llawn yn mynd mewn i tabl 1. Felly dwi'n gwybod yn syth bin, mae o'n mynd mewn i tabl 1. Mae o'n eilrif, felly dwi'n gwybod mae'n mynd mewn i tabl 2. Dydy 22 ddim yn dod fyny yn tabl 3, felly dydy 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Felly dydy rhywun heina ddim yn ffactorau i 22. Rhos gan ni di 1 a 2. Yn y trefo 46 wan. Mae'n rhif llawn, felly mae'n 1 yn ffactor, ac mae'n eilrif, felly 2. A dyna fo, allai stopio wan, a dwi wedi ffeindio rhif sydd yn ffitio mewn i 22 ac yn ffitio mewn i 46. Felly dyna fo, 2 di'r ffactor cyffredin. Mwyn wneud o'n mwy syml, da ni eisiau rhannu gyda'r rhif yma wan. Efo 2 rhif angen rhannu efo'r un rhif. Felly 22, rhannu efo 2, a 46, rhannu efo 2. Felly, na i wneud bus stop. 22, 2 mynd mewn i 2, un o weithiau, 2 mynd mewn i 2, un o weithiau. Dyna fo, felly, yr top, yn lle 22, fyddwn ni'n sgwennu 11. Reit, gwylod o'n 46. Os da chi eisiau gwneud y bus stop eto, os da chi'n gallu gwneud o'n pen, gwych, peidiwch poen os da chi angen sgwennu fe allan. 2 rhannu efo 4 yn 2, a mae 2 rhannu efo 6 yn 3. Felly, ein ffracsiwn llawer iawn symlach yn lle sgwennu 22, rhannu efo 46, dyn ni'n gallu sgwennu 11, dim rhannu, 22 dros 26, dyn ni'n gallu sgwennu 11 dros 23. Da chi angen gwneud hwnna i gyd cwestiynau'n gweithgaredd 1. Yna mae gen ni gweithgaredd 2. Mae'n gofyn i chi darganfod beth ydy 2 treian o 66 enghraifft. Felly, be ydych chi eisiau gwneud ydy, dyn ni eisiau gweithio allan gyntaf beth ydy 1 treian o 66. Ac mwyn gwneud hwn, da ni eisiau hollti 66 mewn i 3. Yr y treian. Da ni eisiau hollti fo mewn i 3. Felly, pa bynnag rhif mawr sgynnych chi fyma, da chi'n rhannu fo hefo'r rhif sydd yn fyma. Iawn? Felly, 66, rhannu hefo 3, 3 yn mynd mewn i 6 dwywaith a 2 waith. Dyna fo, felly dyma 1 treian o 66 i'r 22, ond da ni eisiau gwybod beth ydy 2 treian. Felly, be da ni eisiau gwneud ydy 22 lluosi hefo 2. Ond yn dweud 2 hefyd fod o'n 2 treian. Felly, da chi'n lluosi wan hefo pa bynnag rhif sy'n fyma. 22 lluosi hefo 2 yw 44. A dyna fo ein ateb ni. 2 treian o 66 yw 44. Da chi angen gwneud hwnna wan gyda gweddill y cwestiynau yn gweithgaredd 2. A beth gan ni yn fyma ydy 0 o'r bar wedi cael yn fyma. Lle os ydym yn holl ffordd ar y draws, mae un cyfa, mae yna bar cyfa yn fyna wedyn. Ac o gwmpas tua hanner ffordd, mae gennym ni hanner y bar. O danodd, gan bod hwn yn 0, efo hwn yn 1, mae yna ffordd gwahanol yn edrych sydd ddim yn defnyddio ffracsiynau, wedyn ni defnyddio ydy degolion. Felly, sy'n cymryd 1 cam yn fyma, so hwnna'n 0.1. Os oes ni'n cymryd cam arall, fysa fo'n 0.2. Iawn, a mae hein yn gallu mynd hefo, maen nhw'n matcho'r ffracsiynau uwch ben nhw fyma. Iawn, dyn ni'n gwybod hanner ffordd. Yr hanner ffordd rhwng 0 ag 1, mae 0.5.
Iawn? Na i ddeud chi wan bod 0.1 yr un peth ag 1 degfed. As chi'n gallu dilyn hwnna ymlaen wedyn a gweithio allan beth ydy'r ffracsiynau'r holl ffordd ar draws. Dyna dwi eisiau chi wneud efo gweithgaredd 3. Okay, so here's activity number 1. What we need to do is simplify this fraction here. In order to simplify a fraction, what we need to do is discover the common factor between these two numbers. So we need a number that has 22 in that times table and a number that has 46 in that times table. So what we need to do is find out, can we divide this number with a certain number to create a whole answer. So I can see it's a whole number, so I know straight away that 1 is a common factor. Next, I'm going to check if 2 is a factor of 22. And because it's an even number, I know it is. There we go. 3 does not go into 22, nor does 4, 5, 6, 7, 8 or 9 or 10, and so I can move on now. I know there are no other factors. 46, I know that 1 goes into 46, and again, because it's an even number, I know that 2 goes into 46. I can stop now because I can see I have my common factor. I've got the same number for both the top and the bottom of the fraction, so I can stop. I've got 2. What we need to do is divide these numbers now with the common factor, so the same number. So 22, how many times does 2 go into 22? So that would be the top of my fraction. And then underneath I need to do 46 divided by 2, which is 13, 23, and underneath 23. So this is my simpler fraction now. So you need to do that with the other questions in activity number 1. The second activity is asking for you to find out what is 2/3 of 66. So the first thing you need to do is find out how much is 1/3 of 66. Now because it's a third, we need to divide this number by 3. So again, we can do the bus stop if you want. Divide by 3. 3 goes into 6 twice and again goes into 6 twice. So 1/3 of 66 is 22. Now we need to find out what's 2/3. So we need to multiply this by 2 because of this number here. And that makes 44. So now we know that 2/3 of 66 is 44. And again, you need to do that with the rest of the questions in the second activity. And lastly, we have a bar here. On this bar, I can say that 0 of it is here. And if we go all the way across it, we have 1 whole bar over here. And approximately here we can say is halfway. What we need to do is we have 0.1, because 0 is here, just one step of 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, I've made my steps much too small, sorry, 0.5, 0.6, 0.7, 0.8 and 0.9, and here we have 1 whole. What I want you to do is discover what are the fractions that go above here. So at the bottom you've got the 0.1, 0.2, 0.3, and the tops we have the fractions. So 0.1 is the same as 1 out of 10 because we've got 10 steps here. I've already done 0.5 for you because it goes halfway. We know it's half and you need to fill the rest of the gaps.